Chapter 81, Breakfast at the Special Seating Now. บทที่81อาหารเช้าที่นั่งพิเศษในขณะนี้ Oh, that went well indeed. โอ้เป็นไปได้ด้วยดีจริง As planned, I managed to fight while heavily stressing on beauty of form. For the sake of becoming a power in the shadows, I had a phase where I solely focused on mastering beautiful sword forms. It's so pretty that ๆฉันสามารถต่อสู้ในขณะที่เน้นความงามของรูปร่างอย่างหนักเพื่อประโยชน์ในการเป็นพลังในเงามืดฉันมีใบหน้าที่มุ่งความสนใจไปที่การฝึกฝนรูปแบบดาบที่สวยงามเพียงอย่างเดียว it's so pretty that it's quite different from Shadow's sword, but I'm glad that my efforts from back then have finally borne fruit. มันสวยมากจนแตกต่างจากดาบเงาแต่ฉันดีใจที่ความพยายามของฉันในตอนนั้นเกิดผลในที่สุด Thanks to Enrose, I've already accomplished around 70% of what I wanted to for the festival of the God of War. The only task left is to bring things to a good conclusion. But I have several options that I quite like, so it's hard to choose. งานที่เหลือคือการนำสิ่งต่างๆไปสู่ข้อสรุปที่ดีฉันมีหลายตัวเลือกที่ฉันชอบดังนั้นมันจึงยากที่จะเลือก The simplest one would be to win the championship, but after looking at the tournament brackets, it seems that the biggest climax to this narrative would be the next match, the one against Iris. สิ่งที่ง่ายที่สุดคือการคว้าแชมป์แต่หลังจากดูตารางทัวร์นาเมนต์แล้วดูเหมือนว่าจุดไคลแม็กซ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเรื่องเล่านี้น่าจะเป็นแมตช์ถัดไปซึ่งเป็นแมตช์ที่ปะทะกับไอริส Simply disappearing after defeating Iris is also worthy of consideration. It would totally give off the whole mysterious powerhouse kind of feeling. After defeating the จะให้ความรู้สึกแบบโรงไฟฟ้าลึกลับโดยสิ้นเชิงหลังจากเอาชนะ After defeating the person that everyone acknowledges to be the strongest, then saying something like my aim has been achieved. หลังจากเอาชนะคนที่ทุกคนยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดแล้วก็พูดได้อย่างกับว่าเป้าหมายของฉันสำเร็จแล้ว And then vanishing. แล้วก็หายไป Nice, isn't it? ดีใช่ไหม If I defeat Iris and then disappear, then Naysan would very likely win the championship. ถ้าฉันเอาชนะเอริสแล้วหายตัวไปนีซอนก็น่าจะได้แชมป์ Me turning out to be an evil assassin would be great too, it'd be so intense. ฉันกลายเป็นนักฆ่าที่ชั่วร้ายก็จะดีมากเช่นกันมันจะรุนแรงมาก In the middle of the match, I can say I am sent from an assassin organization. ในระหว่างการแข่งขันฉันพูดได้เลยว่าฉันถูกส่งมาจากองค์กรนักฆ่า Your life shall be mine, and then abruptly start fighting with complete disregard for the rules. The fact that this would enable me to leave the tournament in a natural way scores high in my book. Your life shall be mine, and then abruptly start fighting with complete disregard for the rules. The fact that this would enable me to leave the tournament in a natural way scores high in my book. ข้อเท็จจริงที่ว่าสิ่งนี้จะช่วยให้ฉันออกจากทัวร์นาเมนต์ด้วยวิธีธรรมชาติได้คะแนนสูงในหนังสือของฉัน But I guess ending by claiming the championship really would give me the greatest sense of accomplishment. แต่ฉันเดาว่าการจบด้วยการคว้าแชมป์จะทำให้ฉันรู้สึกประสบความสำเร็จมากที่สุด There are still several more options that could turn out really fun, so let's take the time to think this through before deciding. ยังมีตัวเลือกอีกหลายตัวที่อาจทำให้สนุกได้ดังนั้นเรามาใช้เวลาคิดให้ดีก่อนตัดสินใจ As I return to the special seats while thinking such thoughts, I notice a random Asen that I don't know sitting in my chair.
I quietly close the door and do an about face. ที่กำลังคิดอยู่นั้นฉันสังเกตเห็นออสตินแบบสุ่มที่ฉันไม่รู้จักนั่งอยู่บนเก้าอี้ของฉันปิดประตูเงียบเบาๆแล้วทำหน้าประมาณว่า Nay sans match is already over anyways, so it should be fine. การแข่งขันเนเธอร์จบลงไปแล้วดังนั้นมันควรจะสนุก So I return to the dorms early to do a bit more image training. ดังนั้นฉันจึงกลับไปที่หอพักก่อนเวลาเพื่อฝึกภาพลักษณ์เพิ่มเติมอีกเล็กน้อย The next day, วันถัดไป I am sitting in the special seats and enjoying their complimentary morning coffee. Apparently Mitsugoshiko still holds a monopoly over coffee. How impressive is that? และพลิดเพลินกับกาแฟยามเช้าของพวกเขาเห็นได้ชัดว่ามิตซุโกจิเคยยังคงผูกขาดกาแฟอยู่น่าประทับใจแค่ไหน Delicious. อร่อย By the way, I'm the type to add lots of milk and sugar. ฉันเป็นประเภทที่สองและกินนมและน้ำตาลมาก At first I had really been leery of this special seating, but after getting used to it, I very much enjoy its convenience. ตอนแรกฉันไม่ค่อยชินกับที่นั่งพิเศษนี้นักแต่หลังจากชินกับมันแล้วฉันก็สนุกมากๆมันสะดวก After enjoying the atmosphere of the venue for a while, Princess Iris makes her appearance. หลังจากเพลิดเพลินกับบรรยากาศของสถานที่ได้สักพักเจ้าหญิงไอริสก็ปรากฏตัวขึ้น Good morning. สวัสดีตอนเช้า Morning, good morning. สวัสดีตอนเช้า Oh, coffee. It's sure gotten popular Oh, lately. I like the fragrance, but I'm a bit bad with the bitter taste. ชอบกลิ่นหอมแต่ติดขมไปหน่อย You can just put in lots of milk and sugar and turn it into cafe au lait. คุณสามารถใส่นมและน้ำตาลจำนวนมากและเปลี่ยนเป็นไข่เจียวคาเฟ่ได้ Cafe au lait. เคที่ชีวิตของคุณ Princess Iris immediately calls one of the maids over to serve her one, and gives it a taste. She sure moves fast. เจ้าหญิงไอริสเรียกสาวใช้คนหนึ่งมาเสิร์ฟทันทีและลองชิมดู เธอเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็ว Oh, this is pretty good. โอ้นี่มันค่อนข้างดี I know, right? It's like a magic technique to make all coffee taste the same. เป็นเหมือนเทคนิคพิเศษที่จะทำให้กาแฟทั้งหมดมีรสชาติเหมือนกัน With that, I also order some toast and eggs to make it into a classy breakfast. ด้วยเหตุนี้ฉันจึงสั่งขนมปังปิ้งและไข่เพื่อทำเป็นอาหารเช้าที่มีระดับ If there was social media in this world, I would have totally snapped a smug selfie and wrote breakfast now with royalty in special seating. ถ้ามีโซเชียลมีเดียในโลกนี้ฉันคงถ่ายเซลฟี่แบบสมทัศน์และนั่งกินอาหารเช้าตอนนี้มีราชวงศ์ในที่นั่งพิเศษ Around when I finish my breakfast, the other actually important people begin to slowly file into the room. พอฉันกินข้าวเช้าเสร็จคนสำคัญจริงๆคนอื่นๆก็เริ่มทยอยเข้าห้อง Then they're gossiping. Oh, I should call it socializing, I suppose. จากนั้นพวกเขาก็ซุบซิบกันโอ้ฉันควรจะเรียกมันว่าการเข้าสังคมนะฉันว่า Begins. As someone from a barren family, naturally I'm not part of the conversation and am left behind. It's fine, I don't ใน intend. ฐานะคนที่มาจากครอบครัวที่แห้งแล้งโดยธรรมชาติแล้วฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนทนาและถูกทิ้งให้อยู่ข้างหลัง ฉันไม่ได้ตั้งใจ Amidst this slightly uncomfortable atmosphere, it has become almost time for the second day of the matches to begin. ท่ามกลางบรรยากาศที่อึดอัดเล็กน้อยนี้ก็เกือบจะถึงเวลาที่การแข่งขันวันที่สองจะเริ่มขึ้นแล้ว Everyone else also heads towards their own seats, and the mood starts to calm down.
คนอื่นๆต่างก็บอกใบ้ไปยังที่นั่งของตัวเองและอารมณ์ก็เริ่มซาลง At that moment, the door to the special seats opens again. ในขณะนั้นเองประตูที่นั่งพิเศษก็เปิดขึ้นอีกครั้ง When I turn around, I see a figure clad in a faded gray robe. เมื่อฉันหันกลับไปฉันเห็นร่างหนึ่งในชุดสีเทาจาง As before, her face is hidden inside her robe, but that's unmistakably Beatrix. ๆเหมือนเมื่อก่อนใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ในเสื้อคลุมแต่นั่นคือบีทริกอย่างแน่นอน She notices me and gives me a small wave, to which I smile and nod in return. Kind of like a hey, เธอ we สังเก meet ตเห็นฉั again. นและโบกมือให้ฉันเล็กน้อยซึ่งฉันก็ยิ้มและพยักหน้าเป็นการตอบแทนแบบว่าเฮ้เจอกันอีกแล้วนะ However, the eyes of everyone else in the room grow harsh. อย่างไรก็ตามสายตาของทุกคนในห้องดูแข็งกร้าว I can almost audibly hear who the hell is this dirty-looking fellow, why don't the guards kick her out already? So this is wordless ฉัน pressure. แทบจะฟังออกว่าไอ้หน้าสกปรกคนนี้คือใครทำไมผู้คุมไม่ไล่เธอออกไปก่อนล่ะนี่จึงเป็นแรงกดดันที่ไร้คำพูด Dear customer, I beg your pardon, but... เรียนคุณลูกค้าขออภัยค่ะ A maid calls out to her, but then at that moment, ท่ามกลางเสียงเรียกหาของเธอแต่ในขณะนั้นเอง it's fine. She's my guest. ทุกอย่างปกติดี Please, come sit เธอ here. เป็นแขกของฉันกรุณามานั่งที่นี่ Iris calls out to Beatrix. ไอริสโทรหาเบียทริก Beatrix sits next to Iris. Then I'm on the other side of Iris. Incidentally, the seat that Beatrix is in actually belongs to Alexia. บังเอิญที่นั่งที่เบียทริกอยู่นั้นเป็นของอเล็กเซียจริง Iris Sama, this person is. ๆอาริซามาคนนี้นี่เอง She is the goddess of war, Beatrix Sama. เธอคือเทพีแห่งสงครามเบียทริกซันมาน When one of the nobles approaches and asks Iris, her answer causes a great stir through the crowd. เมื่อขุนนางคนหนึ่งเดินเข้ามาถามไอริสคำตอบของเธอทำให้ฝูงชนตื่นตระหนกอย่างมาก She is that เธอนั่นแหละ goddess of war, เทพีแห่งสงคราม the legendary sword saint. ดาบในตำนานเซน Oh, that sounds so cool. I also want people to say that guy is the legendary shadow. One day. ให้คนพูดว่าผู้ชายคนนั้นคือเงาในตำนาน วันหนึ่ง It has been quite a while since Beatrix Samo last came into the public scene, hasn't it? เป็นเวลานานแล้วที่เบียทริกซ์แซมโมเข้าสู่ฉากสาธารณะครั้งสุดท้ายใช่ไหม On. I'm looking for บน someone. ฉันกำลังมองหาใครสักคน She nods in response to the noble's question. เธอพยักหน้าตอบคำถามขุนนาง My niece, her face looks very similar to mine. หลานสาวของฉันใบหน้าของเธอ Clearly คล้าย having กับของ learned ฉัน her มาก lesson, this time she draws back her hood immediately. เห็นได้ชัดว่าเมื่อได้เรียนรู้บทเรียนของเธอในครั้งนี้เธอดึงความดีของเธอกลับมาทันที Oh, how exquisite. โอ้ช่างงดงามเหลือเกิน Anyone recognize my face? I heard that lately there have been eyewitnesses in this country of an elf with a face similar to mine. ฉันได้ยินมาว่าเมื่อเร็วๆนี้มีพยานในประเทศนี้ที่มีเอละที่มีใบหน้าคล้ายกับฉัน Ho, in this country I do not think I would ever forget it if I see an elf as beautiful as Beatrix Sama. โอ้ในประเทศนี้ฉันไม่คิดว่าฉันจะลืมมันได้เลยถ้าฉันเห็นเอละที่สวยเหมือนเบียทริกซ์ซอมเลย
So, no recollection. เลยจำอะไรไม่ได้ Unfortunately. น่าเสียดาย All the nobles uniformly shake their head. ขุนนางทุกคนสายหัวพร้อมกัน I see. เข้าใจแล้ว She puts her hood back on in disappointment. เธอสวมฮูดกลับด้วยความผิดหวัง I'm sorry. Everyone here has a ฉัน wide เสียใจ range of connections, so I thought you would get a clue by asking here. ทุกคนที่นี่มีสายสัมพันธ์ที่หลากหลายดังนั้นฉันคิดว่าคุณน่าจะได้เบาะแสจากการถามที่นี่ Iris apologizes to Beatrix. ไอริสขอโทษบีทริก No worries. I'm an elf, ไม่ต้ I อง have ห่วง lots of time. ฉันเป็นและฉันมีเวลามากมาย Incidentally, has Beatrix Sama seen some of the matches of the festival? บังเอิญบีทริกซ์แซลเลสได้เห็นการแข่งขันบางส่วนของเทศกาลหรือไม่ Not many. ไม่มาก Is that so? Just within the range of the อย่างนั้น ones เหรอ that you know, which participant do you have your eye on? อยู่ในช่วงที่คุณรู้จักคุณสนใจผู้เข้าร่วมคนไหน Participant. ผู้เข้าร่วม She looks around the room while considering. เธอมองไปรอบๆห้องในขณะที่พิจารณา Sid. ใช่แล้ว Then she points at me. จากนั้นเธอก็ชี้มาที่ฉัน Beatrix Sama. แซนมอนเบียทริก I'm paying attention to Sid. Surely he can ฉัน become. กำลังให้ความสนใจกับซิดแน่นอนเขาสามารถเป็นได้ No, I won't. โอ้ไม่ฉันจะไม่ I deny her within a second. ฉันปฏิเสธเธอภายในไม่กี่วินาที The stares from all around her. บันไดจากรอบตัวเธอ This young man will become strong. ชายหนุ่มคนนี้จะแข็งแกร่งขึ้น He is our Kauerhe, but his innate talent is a bit. เขาเป็นคนที่เกลียดคาละการีของเรา แต่พรสวรรค์ด้วยกำเนิดของเขานั้นน้อยไปหน่อย I mean, he is Claire Sand's young จะ brother, หมายความว่า but เขา his เป็น sense for the sword. คนน้องชายคนเล็กพูดแต่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อดาบ Since Beatrix Sama has said so, then it must be so. เมื่อเบียทริกซันมาพูดเช่นนั้นจึงต้องเป็นเช่นนั้น With Ira's statement, the ambiguous atmosphere is settled somewhat. ด้วยคำกล่าวของชาวไอริชบรรยากาศที่คลุมเครือก็สงบลงบ้าง However, the nobles' gazes towards Beatrix have turned skeptical. อย่างไรก็ตามเหล่าขุนนางที่จ้องมองไปยังเบียทริกกลับมีท่าทีคลางแคลงใจ Is she even the real one? เธอเป็นตัวจริงหรือเปล่า They can only see a dirty vagrant. พวกเขาสามารถเห็นคน From เม my ฆส eyes, กปรกเท่านั้น though, I see that she is, in a good way, in her most natural state. จากสายตาผมมองว่าเธอแสดงได้เป็นธรรมชาติที่สุด Her appearance, personality, title, and strength too. She is not ornamenting anything, so the average person cannot see through to her true strength. รูปร่างหน้าตาบุคลิกตำแหน่งและความแข็งแกร่งของเธอด้วยเธอไม่ได้ตกแต่งอะไรเลยดังนั้นคนทั่วไปจึงไม่สามารถมองทะลุถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเธอได้ Well then, if anything catches your attention in the match, then please point it out to us too. ถ้าอย่างนั้นหากมีสิ่งใดที่ดึงดูดความสนใจของคุณในการแข่งขันโปรดแจ้งให้เราทราบด้วย For now, the general consensus is to prop Beatrix up, at least while in Iris' presence.
สำหรับตอนนี้ฉันทำติดทั่วไปคือการประคับประคองการแสดงละครอย่างน้อยก็ในขณะที่อริซอปรากฏตัว Then amidst this ambiguous atmosphere, the second day of the festival of the god of war truly begins. จากนั้นท่ามกลางบรรยากาศที่คลุมเครือวันที่สองของเทศกาลแห่งเทพเจ้าแห่งสงครามก็เริ่มต้นขึ้นอย่างแท้จริง Chapter 82, The Smelly Man is part of the plan. บทที่ 82 คนตัวเหม็นเป็นส่วนหนึ่งของแผน When Doem steps into the special seats room, a person in a gray robe turns around and looks at him. หน้าต่างเขาก้าวเข้าไปในห้องที่นั่งพิเศษคนในชุดคลุมสีเทาหันกลับมามองเขา The physique tells Doem that the person is female, despite her face being hidden under her hood. After looking at Doem, she then turns her head to look at the Orianan king standing beside Doem. ซ่อนอยู่ใต้กระโปรงก็ตาม หลังจากมองไปที่ DOEM แล้วเธอก็หันศีรษะไปมองอีเอินและกิ่งที่ยืนอยู่ข้างๆ ดอนเอ็ม Then a word. จากนั้นสักค Smelly. ำมีกลิ่นเหม็น Oi woman, that's disrespectful. เด็กผู้หญิงที่ไม่สุภาพ Sorry. เสียใจ Doem suppresses his shaken heart by glaring at the woman in the gray robe. โดเลมระงับหัวใจที่สั่นไหวด้วยการจ้องมองหญิงสาวในชุดคลุมสีเทา In order to turn the Orianan king into a puppet, Doem had used a plant that causes strong dependency. The effectiveness of the plant is beyond reproach, but it does have the flaw of causing addicts to emit a unique sweet smell. ประสิทธิภาพของพืชนั้นเกินกว่าจะประนามได้แต่มันมีกระแสที่ทำให้ผู้เสพติดส่งกลิ่นหอมอันเป็นเอกลักษณ์ออกมา But he is having the king hide that smell with perfume. No normal person should be แต่เขา able to กำลัง notice ให้ it. พระราชาซ่อนกลิ่นด้วยน้ำหอม คนปกติน่าจะสังเกตได้ Doem Dano, this person is goddess of war Beatrix Sama. DOEM โดโดคนนี้คือเทพธิดาแห่งสงครามบีอาทริกซ์แซลมอน Well, I'll be. ฉันจะเป็น Goddess of war Beatrix. He's heard the news of her Tepi being hang in the song royal kram Beatrix. capital, but to think that she's here in the flesh. เขาได้ยินข่าวว่าเธออยู่ในเมืองหลวงแต่คิดว่าเธออยู่ที่นี่ในเนื้อหนัง She does not at all look like a master of the sword worthy of the nickname Goddess of War. เธอดูไม่เหมือนประมาจารย์แห่งดาบที่คู่ควรกับฉายาเทพีแห่งสงครามเลย She is wearing a faded grey robe, and is not mannered. After offering a single word of apology, she's already turned back to watching the fight. หลังจากกล่าวคำขอโทษเพียงคำเดียวเธอก็หันกลับไปดูการต่อสู้แล้ว She doesn't look strong, but if her true strength is as the rumors say, then there is the possibility that it is Doem himself who is unable to see it. In consideration of the เธ fact อดูไม่แข็งแกร่งแต่ถ้าความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเธอเป็นไปตามข่าวลือก็มีความเป็นไปได้ที่ตัวปีศาจเองจะมองไม่เห็นมัน โดยคำนึงถึงความเป็นจริง then he should assume her to be the real one indeed. ถ้าอย่างนั้นเขาควรจะถือว่าเธอเป็นตัวจริง He's heard that Goddess of War Beatrix's face bears great resemblance to that of the hero Olavi. If only he can see the เขา face ได้ยินมาว่าเทพีแห่งสงครามใบหน้าของเบียทริกซ์มีความคล้ายคลึงกับโบราณลาบีผู้เป็นฮีโร่อย่างมาก ถ้าเพียงเขาได้เห็นหน้า I beg your pardon, it was I who was disrespectful. ฉันขอโทษคุณ เป็นฉันเองที่ไม่เคารพ With both Beatrix's and Doem's apology, the matter is settled.
ด้วยคำขอโทษของทั้ง Beatrice และโดมส์เรื่องจึงยุติลง Beatrix's comment is treated as if it was directed towards Doem. ความคิดเห็นของ Beatrix ได้รับการปฏิบัติราวกับว่ามุ่งตรงไปที่เดอแฮม Doem also does not want to draw any attention to the smell. เขายังไม่ต้องการดึงดูดความสนใจใดๆกับกลิ่น But still, what luck for Beatrix to appear at the festival of the god of war. แต่ถึงกระนั้น Beatrix โชคดีแค่ไหนที่จะปรากฏตัวในงานเทศกาลของ God of War. Today, of all days. วันนี้ทั้งวัน Doem softly clicks his tongue. ให้เขาคลิกลิ้นของเขาเบา King of Midgard, I delight to find you well today again. ราชาแห่งมิดการ์ดวันนี้ฉันดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง Changing gears, Doem turns to greet the Midgarian king, who is seated on a throne placed in the middle of the room. ดอนเดิมเปลี่ยนเกียร์แล้วหันไปทักทายมิดเดอีเอ็นกิงซึ่งนั่งอยู่บนบัลลังก์ที่ตั้งอยู่กลางห้อง After exchanging the standard greetings, the king of Oriana sits next to the king of Midgard. Then Doem sits on the other หลัง side. จากแลกเปลี่ยนคำทักทายมาตรฐานแล้วราชาแห่งโอริแอนเนอร์ก็นั่งถัดจากราชาแห่ง MIDGAR ไปนั่งอีกข้างหนึ่ง The Orianan king is capable of standard responses, but anything beyond that is doubtful. That's where Doem comes in, to guide the conversation and follow up where necessary. ก็ยังน่าสงสัย นั่นคือสิ่งที่ DOEM เข้ามาเพื่อแนะนำการสนทนาและติดตามผลเมื่อจำเป็น Well, everything so far is still according to his plan. ทุกอย่างยังคงเป็นไปตามแผนของเขา Doem's top priority at the moment is the capture of Rose. แม้ว่าตอนนี้ฉันมีความสำคัญสูงสุดคือการจับตัวโรส The last time they met, she had already begun manifesting symptoms. ครั้งสุดท้ายที่พวกเขาพบกันเธอเริ่มแสดงอาการแล้ว Her blood would be of extremely high value to the order. เลือดของเธอจะมีมูลค่าสูงมากสำหรับการสั่งซื้อ For the sake of that, Doem has baited her with the threat of making the Orianan king assassinate the Midgarian king should she fail to show up at the festival of the god of war. ด้วยเหตุนี้โดเอ็มจึงหลอกล่อเธอด้วยการขู่ว่าจะทำให้โยริแอนเนอร์และกิงลอบสังหารเดริเอินกิงคนกลางหากเธอไม่ปรากฏตัวในงานเทศกาลของ God of War. Naturally, it was just a threat, but Doem is not averse to actually carrying it out. แน่นอนว่ามันเป็นเพียงการคุกคามแต่โดเลมไม่รังเกียจที่จะทำมันจริง มายามก If the Midgarian king is killed, war would break out, and Oriana kingdom would be destroyed. However, preparations are already underway to turn the heir of the Midgarian throne into a puppet. อย่างไรก็ตามมีการเตรียมการเพื่อเปลี่ยนอากาศของบัลลังก์มิดดอริเอินให้กลายเป็นหุ่นเชิด If all goes well, the order has the greatest benefit to reap. There is indeed the risk of failure, but the possible reward is so valuable as to merit the carrying out of this plot. แน่นอนว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มเหลวแต่รางวัลที่เป็นไปได้นั้นมีค่ามากพอๆกับการดำเนินการตามแผนนี้ If he is to raise an unknown variable, it would be Iris. She has displayed signs of suspicion towards the unresponsive Orianan king. The possibility of her interfering cannot be dismissed. ตอบสนองความเป็นไปได้ของการแทรกแซงของเธอไม่สามารถยกเลิกได้ But by initiating the assassination in the middle of her match, he can eliminate her from the equation. As such, all is ด้วยกา still รซื้อ well. เพื่อเริ่มต้นการลอบสังหารในระหว่างการแข่งขันของเขาสามารถกำจัดเธอออกจากสมการได้ค้นหาทั้งหมดยังคงดี However, now Beatrix is also present. To eliminate her would be difficult, and her strength is also above that of Iris.
If she moves in obstruction, she would pose an even bigger problem than Iris. เธอเคลื่อนไหวในสิ่งกีดขวางเธอจะก่อปัญหาที่ใหญ่กว่าไอริส Furthermore, the aim of the mysterious Gemini is also yet undetermined. นอกจากนี้เป้าหมายของราศีเมถุนผู้ลึกลับยังไม่ทราบแน่ชัด He is undoubtedly a resident of the hidden world. For sure he is moving with some aim in mind, but a background check on him revealed nothing whatsoever. This is the work of a pro. He merits the greatest amount of caution. สอบประวัติของเขากลับไม่พบสิ่งใดเลย นี่คือผลงานของมือโปร เขาสมควรได้รับความระมัดระวังมากที่สุด Doem heaves a huge sigh. DOLEM he's ใหญ่มากท่านครับ Though everything is going according to plan, there are too many unknown variables all around. The situation is not one แม้ว่า where ทุกอย่างจะเป็นไปตามแผน แต่ก็มีตัวแปรที่ไม่รู้จักอยู่รอบตัวมากเกินไป สถานการณ์ไม่ใช่ที่หนึ่ง But in spite of all this, as long as Rose show up in the venue, then all would be resolved. Her appearance would null the แต่ need อย่างไรก็ตามตราบใดที่แถวยังปรากฏอยู่ในสถานที่ทุกอย่างก็จะคลี่คลายท่าทางจะทราบดีถึงความต้องการ and show up she will, without fail. She is not someone who can abandon her father and country. That is how Doem read her. ประเทศชาติได้ นั่นคือสิ่งที่โจรีได้ยิน It's true that there are many unknown variables, but they do not matter. เป็นความจริงที่มีตัวแปรที่ไม่รู้จักมากมายแต่ก็ไม่สำคัญ Everything should go well. ทุกอย่างควรจะเป็นไปด้วยดี So Doem tells himself while watching the fight. โกเลมจึงบอกตัวเองขณะดูการต่อสู้ Then with the passage of time, the fight ends with Claire Cagino's certain victory. จากนั้นเมื่อเวลาผ่านไปการต่อสู้ก็จบลงด้วยชัยชนะบางอย่างของเคลร์ CAJANUS Though she is not a participant who he had been particularly paying attention to, her strength is unexpected. She possesses high magic, but is not being thrown around by the magic. ก็เหนือความคาดหมาย เธอมีเวทมนต์สูงแต่ไม่ถูกเวทมนต์เหวี่ยงใส่ She is already quite strong, but clearly possesses the talent to become even stronger. เธอค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่แล้ว แต่เห็นได้ชัดว่ามีพรสวรรค์ที่จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น Claire Sans so she has gotten stronger once again. คนพูดว่าดังนั้นเธอจึงแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง After ascertaining Claire's victory, Iris stands up. หลังจากยืนยันชัยชนะของคนไอริสก็ยืนขึ้น My match is coming up, so pardon me. การแข่งขันของฉันใกล้จะมาถึงแล้วขอโทษด้วย Everyone showers Iris with words of encouragement, at which point the black-haired teenager sitting next to her also stands up. ทุกคนอาบม่านตาด้วยคำพูดให้กำลังใจเมื่อถึงจุดนั้นวัยรุ่นผมดำที่นั่งข้างเธอก็ลุกขึ้นยืนเช่นกัน Gonna hit the toilet. จะกดชักใคร Every single person is thinking we didn't need to know that, just go already. With the sole exception of Beatrix, whose eyes are following his exit. He is ผู้เดียวของเบียทริกที่เฝ้ามองทางออกของเขา คุณ He is called Sid, and is a run-of-the-mill teenage boy. เขามีชื่อว่าซิดและเป็นเด็กวัยรุ่นหัวรั้น
For some reason, he is sitting next to Princess Iris, but otherwise there is absolutely nothing else noteworthy about him. Doem forgets about him almost immediately, then directs his attention towards the coming match. ไม่มีอะไรน่าจะบอกจะเกี่ยวกับเขาอีกแล้วและลืมเขาเกือบจะในทันทีจากนั้นก็มุ่งความสนใจไปที่การแข่งขันที่กำลังจะมาถึง This match between Iris and Jimina also holds great meaning for Doem. การจับคู่ระหว่างไอริสและฮิเมเนอร์ครั้งนี้มีความหมายอย่างมากสำหรับโดเอม Firstly, it might give him clues as to the aim of Jimina, a resident of the hidden world. Furthermore, this is the opportunity when Iris is absent from the room. ของเกมิเนอร์ผู้อาศัยอยู่ในโลกที่ซ่อนอยู่นอกจากนี้นี่เป็นโอกาสที่ไอริสไม่อยู่ในห้อง The two leave the room, and after a while Iris and Jimina step into the fighting arena. ทั้งสองออกจากห้องและหลังจากนั้นไม่นานไอริสและเจมินาก็ก้าวเข้าไปในเวทีต่อสู้ Chapter 83, From a Faraway Height. บทที่83จากที่ไกลๆใช่ไหม Translator, Tenchi. The moment Iris enters the arena, she is greeted with thunderous applause. นักแปลเทนชิทันทีที่ไอริสเข้าสู่สนามประลองเธอได้รับการต้อนรับด้วยเสียงปรบมือกึกก้อง This tremendous popularity is the proof that she is the main character in this tournament. ความนิยมอย่างมากนี้เป็นข้อพิสูจน์ว่าเธอเป็นตัวหลักในทัวร์นาเมนต์นี้ Iris studies Jimina as they face each other, and calms herself down. ชาวไอริชเรียนภาษาเยอรมันเมื่อพวกเขาเผชิญหน้ากัน Jimina และ Sinen. สงบสติอารมณ์ลง He is undoubtedly a formidable จิมมี่ตัดสินใจว่าเขาเป็นคนที่น่าเกรงขามอย่างไม่ต้องสง Even สัย when seeing him up close like this, she cannot gauge his strength, despite feeling a depthless something from him. Strength incongruous with his appearance. แม้จะเห็นเขาใกล้ๆแบบนี้เธอก็ไม่อาจวัดความแข็งแกร่งของเขาได้แม้จะรู้สึกถึงบางสิ่งที่ลึกซึ้งจากเขาความแข็งแกร่งสอดคล้องกับรูปร่างหน้าตาของเขา However, Iris does not think that she cannot win. Above that, Iris อย่างไรก็ตามไอริสไม่คิดว่าเธอจะไม่สามารถชนะได้เหนือม่านตานั้น she believes it her calling to win in this festival of the god of war. เธอเชื่อในการเรียกร้องให้เธอได้รับชัยชนะในเทศกาลแห่งเทพเจ้าแห่งสงคราม Her นี้ political sense is non-existent, and she herself admits it. The only thing she can do is to be Midgar Kingdom's symbol of strength. และเธอเองก็ยอมรับสิ่งเดียวที่เธอทำได้คือการเป็นอาณาจักรมิตรการสัญลักษณ์แห่งความแข็งแกร่ง As long as Iris Midgar is present, then Midgar Kingdom is safe. It is her calling to be the one to grant the sense of security to her citizens. จักรมิตรการก็ปลอดภัยเธอเรียกร้องให้เป็นคนหนึ่งที่ให้ความรู้สึกปลอดภัยแก่พลเมืองของเธอ To that end, she does not mind being propped up as a portable shrine. ด้วยเหตุนี้เธอจึงไม่รังเกียจที่จะถูกมองว่าเป็นศาลเจ้าแบบ As someone with no other strength than brute force, she understands that she would be used in politics. ในฐานะที่เป็นคนที่ไม่มีความแข็งแกร่งอื่นนอกจากกำลังดูร้ายเธอเข้าใจว่าเธอจะถูกนำไปใช้ในการเมือง But that was only until recently. As the price for having been a mere prop so far, her first effort at standing on her own 2 feet. เนื่องจากราคาเป็นเพียงอุปกรณ์ประกอบฉากความพยายามครั้งแรกของเธอในการยืนด้วย2 ขาของตัวเอง Fell flat.
Anxious about the future of her country, she ลด founded ลง the ได้ Crimson Order, but could not gather people nor resources, ultimately changing nothing. กังวลเกี่ยวกับอนาคตของประเทศเธอก่อตั้ง Crimson Order แต่ไม่สามารถรวบรวมผู้คนหรือทรัพยากรได้ในที่สุดก็ไม่มีอะไรเปลี่ย Since นแปลง then, she's been able to gradually gather some numbers, but she is still miles away from her vision. ตั้งแต่นั้นมาเธอสามารถรวบรวมตัวเลขได้ทีละน้อยแต่เธอก็ยังอยู่ห่างจากการมองเห็นของเธอ But หลาย having ไมล์ said that, she is aware that dipping her hand into politics this late in the game would only lead to her being used by everybody and every faction. แต่ถึงอย่างนั้นเธอรู้ดีว่าการเข้ามาเล่นการเมืองในช่วงท้ายเกมจะทำให้ทุกคนและทุกกลุ่มหลอกใช้เธอเท่านั้น So politics will be left to the politicians, while she will gather her strength in the way that she knows best. ดังนั้นการเมืองจะตกเป็นของนักการเมืองในขณะที่เธอจะรวบรวมกำลังของเธอในแบบที่เธอรู้ดีที่สุด She knows how powerful her popularity with the citizens is. Those who can serve as the brains of the Crimson Order have already been gathered. นั้นทรงพลังเพียงใดผู้ที่สามารถทำหน้าที่เป็นสมองของ Crimson Order ได้รวบรวมไว้แล้ว All that's left is for her to take the championship at the festival of the God of War and cement her popularity amongst the populace. Then everything else will fall. สิ่งที่เหลืออยู่คือให้เธอคว้าแชมป์ในงานเทศกาลของGod of War และตอกย้ำความนิยมของเธอในหมู่ประชาชนและทุกอย่างจะพังทลายลง With this belief in her heart, Iris raises her sword and waits for the starting announcement. ด้วยความไม่เชื่อในใจไอริสยกดาบขึ้นและรอการประกาศเริ่มต้น Jimina, I'm sorry, but I'll be going full throttle from the very beginning. จูแมนฉันขอโทษแต่ฉันจะเร่งความเร็วอย่างเต็มที่ตั้งแต่เริ่มต้น Regardless of what you are hiding, you will not have time to use it. ไม่ว่าคุณจะซ่อนอะไรอยู่คุณจะไม่มีเวลา Everything ใช้ will มั be น decided in a split second. ทุกอย่างจะถูกตัดสินใน Iris เสี้ยววินา Midgar ที versus Jimina Sinen. ไอริสมิดการ์ดประเทศเกเมเนส Immediate rush. รีบด่วน Along with the start of the match, Iris steps forward, then stops. ก้าวไปข้างหน้าและหยุดพร้อมกับเริ่มการแข่งขัน A tiny utter of doubt escapes her lips. ความสงสัยเล็กๆหลุดออกจากริมฝีปาก Why ของ does เธอ Jimina's figure feel so far away? ทำไมจิมกับร่างของเขาช่างห่าง Did ไกล she กันจัง mistake the distance between them? เธอคิดผิดเรื่องระยะห่างระหว่างพวกเขาหรือเปล่า But she double checks she is not mistaken. However, it's her feeling that is telling her that Jimina is far away. She does not know the reason why. Perhaps she is just nervous. เธอไม่รู้เหตุผลว่าทำไมบางทีเธออาจ But จะ that ประมาท doesn't matter. All that matters is that อ she ย่างไร had ก็ stopped ตามความ moving. รู้สึกของเธอกำลังบอกเธอว่าจิมและมันอยู่ไกลกันแต่นั่นไม่สำคัญสิ่งที่สำคัญคือ She เธอหยุดเคลื่อนไหว refocuses, แล้ว readies her sword, then throws in a feint. เธอตั้งสมาธิใหม่เตรียมดาบให้พร้อมจากนั้นก็สลบใส่ไป The instant she confirms that Jimina's eyes have been drawn by the feint, she rushes in. ทันทีที่เธอยืนยันว่าจิมและดวงตาของเขาถูกสลบใส่ไปเธอก็รีบเข้าไป But once again, แต่ her feet stop. เป็นอีกครั้งที่เท้าของเธอหยุดลง She jerks her upper torso as if to evade something, then leaps backward. เธอกระตุกร่างกายท่อนบนราวกับจะหลบเลี่ยงบางสิ่งจากนั้นกระโดดถอยหลัง She saw a sword. เธอ She เห็น saw ดาบ Jimina's sword severing her head.
เธอเห็นจิมและดาบของเขาตัดศีรษะ But ของเธอ Jimina's sword had not moved at all. แต่จิมและดาบของเขาไม่ Naturally, ขยับเลย her head is still connected. โดยธรรมชาติ What? แล้วศีรษะของเธอยังคงเชื่อมต่ออยู่ She could not help Tamai. murmuring out loud. เธอ She เธออดไม่ clearly ได้ที่ saw จะปลุกอ Jimina's อกมา sword. ดังมายมก The เธอ instant เห็น she จิม rushed และ in, ดาบของเขาอย่างชัดเจ Jimina's น sword had slashed with overwhelming might and cleanly severed her head. ทันทีที่เธอพุ่งเข้ามาจิมและดาบของเขาก็ฟันเธออย่างรุนแรงและตัดศีรษะของเธออย่างหมดจด She had thought everything to be over. She had thought everything to be over. เธอคิดว่า Her ทุกอย่าง loss, จะจบ no, ลงแล้ว she had been sure of her death. การสูญเสียของเธอ ไม่ But เธอแน่ใจ apparently ว่า that เธ was อ a ตาย mere แล้ว illusion. Jimina doesn't even have his sword raised, and is just standing there in place. จิมและมันไม่ได้ยกดาบขึ้นและยืนอยู่ตรงนั้น Iris cannot comprehend what had just happened. ไอริสไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้ She น brings up her sword, and attempts to circle the edge of the arena, as if to probe him. เธอยกดาบขึ้นและพยายามหมุนรอบคอบที่ราวกับจะพิสูจน์เขา 1 round. 2 rounds. รอบเดียว 2 รอบ The distance between them remains unchanged. Yet somehow, Jimina's figure feels even further away now. ถึงกระนั้นจิมและรูปร่างของเขากลับยิ่งห่างไกลออกไป You're not coming. คุณไม่มา So Jimina asks. ดังนั้น But จูน่า Iris ถาม cannot step in. แต่ไอริสไม่สามารถก้าว Every เข้าไป fiber ได้ of her being is telling her not to take that one step. ทุกเส้นใยของเธอกำลังบอกเธอว่าอย่าทำตามขั้นตอนนั้น Iris screams, as if to throw off her hesitation. ไอริสกรีดร้องราวกับจะสลัดความลังเลใจของ Then เธ she อ takes that step with the greatest amount of speed that she can muster. จากนั้นเธอก็ก้าวไปด้วยความเร็วสูงสุดที่เธอจะรวบรวมได้ However, his eyes are following me. อย่างไรก็ตามสายตาของ Jimina's เขา gaze กำลัง is ติด still ตามฉันอยู่ solidly centered on Iris. จิมและสายตา Then, ของเขายัง as คง if จับ to จ้องไป indicate ที่ไอริส something, his eyes move. จากนั้นราวกับจะบ่งบอกอะไรบางอย่างดวงตาของเขาก็เคลื่อนไหว That instant, Iris breaks by instinct. เหตุการณ์นั้นไอริสชะงักไปตามสัญชาต An ญาณ enormous burden assaults her body, and she even hears a disturbing sound from her knee joints. ภาระอันใหญ่หลวงถาโถมร่างกายของเธอและเธอยังได้ยินเสียงรบกวนจากข้อเข่าของเธอด้วย But without paying that any mind, Iris stops herself, then flies backward in a tumbling motion. แต่โดยไม่ได้ใส่ใจอะไรไอริสก็หยุดตัวเองแล้วบินถอยหลังด้วยท่าทางไม้ She ล had อย clearly seen Jimina's sword piercing her chest. เธอเห็นจิมและดาบของเขาทิ่มแทงหน้าอกข No องเธอ way. อย่างชัดเจน However, ไม่ her มีทาง chest is completely unwounded. อย่างไรก็ตามโอกาสของเธอก็ There ไร้ is ผลโดย also สิ้น no เชิง trace of Jimina having brandished his sword.
นอกจากนี้ยังไม่มีร่องรอยของฮีเมเนอร์ที่กวัดแกว่งดาบข This องเขา cannot be happening. สิ่งนี้ไม่ Before สา her มารถ eyes, เกิดขึ้นได้ Jimena is just standing there, still with sword unraised, same as before. ต่อหน้าต่อตาเธอจิมและไข่ยังคงยืนอยู่ที่นั่นพร้อมกับดาบที่ What's ไม่ได้ wrong? ยกขึ้นเหมือนเมื่อก่อน So he มีอะไร asks. ผิดปกติ Iris's body shivers in response to something. ดังนั้นเขาถาม ร่างกายของไอริสสั่นเพื่อตอบสนองต่อบา She's งสิ่ง got to do something. เธอต้อง Agitation ทำ and อะไร fear สักอย่าง thrusts her into motion. ความปั่นป่วนและความกลัวผลักดันให้เธอเคลื่อนไหว That same instant, Jimena's eyes move. ทันใดนั้นเองจิมและดวงตาของเขา As if ก็ he เคลื่อน is ไหว reading the future, his eyes and the tip of his sword both flick to a position in front of Iris. ราวกับว่าเขากำลังอ่านอนาคตดวงตาของเขาและปลายดาบต่อวัดไปยัง At ตำแหน่ง which, ต่อหน้าไอริส Iris hallucinates her arm being cut off. ไอริสเห็นภาพหลอนว่าแขนของเธอถูกตัดออก Finally, she understands what is going on. ในที่สุดเธอก็เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้น She understands that Jimena has only been feinting her the entire time. เธอเข้าใจว่าฮีเมเนอร์ทำให้เธอเป็นลมตลอดเวลา He completely reads her movements, then sends her warnings with only his eyes and the tip of his sword. เขาอ่านการเคลื่อนไหวของนางอย่างท่องแท้ จากนั้นจึงส่งสัญญาณเตือนนางด้วยสายตาและปลาย That ดา if บ she เท่านั้น doesn't stop she would die. ถ้าเธอไม่หยุดเธอคงจะตาย With just that alone, Iris has been hallucinating his sword. เพียงอย่างเดียวไอริส The ทำให้ดาบ visions ของ of เขา her เห็น being ภาพหล cut อน were almost indistinguishable from reality. ภาพที่เธอถูกตัดขาดนั้นแทบจะแยกไม่ Past ออกจาก words ความ from เป็น her จริง master raise up in Iris' mind, a master's lies. รหัสผ่านจากมาสเตอร์ของเธอพุ่งเข้าใส่ไอริสจงระวังคำโกหกของมาส Feel เตอ like ร์ reality. True to those words, her master had led the young Iris around by the nose. คำพูดเหล่านั้นถูกอาจารย์นำม่านตาหนุ่มไปร But อบ what ๆด้วยจ Jimena มูก is doing now is reality far beyond what her master had been capable of. แต่สิ่งที่ฮีเมเนอร์กำลังทำอยู่ตอนนี้คือความจริงที่เกินกว่าที่อาจารย์ของเธอ Is จะทำ something ได้ like that even possible? เป็นไปได้ไหม Iris does not claim to be the strongest in the world. ไอริสไม่ได้อ้างว่าแข็งแก She ร่งที่สุดใน understands โล that ก there's always someone better out there. However, from an objective point of view, her strength as a magic swordsman should be within the top ranks of the world. That's what she had believed. And such a person is being led around the nose by mere feints. If that is true, then Jimena's true strength he would indeed be the strongest in the world, hands down. And that would be in a dimension that not a single person can even come close to. Is that actually possible? Really? Iris berates herself. Don't be tricked. He hasn't even swung his sword once. All she has to go off on is me. Don't stop. So Iris murmurs, as if towards her instincts.
She firms her resolve to not stop no matter what, then takes a step forward. There is a sound of something cutting through air. The next instant, an incredible impact slams into Iris' entree body. Her consciousness blacks out for a few seconds, then she finds herself staring at the sky. What had happened? Iris could not see Jimena's sword at all. All she remembers is Jimena's eyes tracing her movement, then an ไอริส incredible มองไม่เห็น impact. จิมและดาบของเขาเลย ทั้งหมดที่เธอจำได้คือจิมและดวงตาของเขาติดตามการเคลื่อนไหวของเธอ จากนั้นผลกระทบที่เหลือเชื่ It's อ a miracle how she still hasn't let go of her sword. เป็นเรื่องมหัศจรรย์ที่ Iris เธอยังไม่ forces ยอม her ปล่อย aching ดาบข and องเธอ unresponsive body to sit up. วรัตบังคับให้ร่างกายที่ปวดเมื่อยและไม่ตอบสน Iris องของ Midgar, เธอ is ลุก this ขึ้นนั่ all ง you amount to? ไอริส มิดการ์ดคุณมีแค่นี้ A เหรอ sword is thrust before her eyes. 'A sword is thrust before her eyes. Jimena is looking down at Iris with eyes devoid of emotion. จิเมน่ามองไอริสด้วยสายตาไร้อารมณ์ Even though he is so close that she can touch him by reaching out, his figure appears to be so far away. แม้ว่าเขาจะอยู่ใกล้มากจนเธอสัมผัสได้ด้วยการยื่นมือออกไป แต่รูปร่างของเขากลับดูเหมือนอยู่ไกลแสนไกล So very far away. So that's what it ห่าง was. ใกล้กันมาก Iris finally แต่นั่นคือสิ่ง realizes. ที่มันเป็น His figure appearing ใน far ที่สุด away ไอ was ริส no ก็ตระหนัก illusion. ได้ From the ร่าง very ที่ปรากฏ start, อยู่ไกลๆไม่ he ใช่ has มาย been in า a far away height, looking down upon her. A place so far that Iris can never touch, no matter how much she reaches out. และมองลงมาที่เธอ ไกลจนไอริสแต่ต้องไม่ว่าเธอจะยื่นมือออกไปมากเพียงใด Iris' sword falls from her hand, raising a dry clang. ไอริสสอดร่วงหล่นจากมื In อ the ของเธอ arena ส่ง that เสียง has กราว fallen แห้ง as silent as a crypt, that clang echoes. ในอารีนาที่เงียบงันราวกับเสียงครวญคราง Iris ที่ไกลสะท้อน Midgar ออ had ก been มา defeated with a single attack. ไอริส MIDGAR พ่าย That แพ้ด้วย fact การ has โจมตี caused เพียงครั้งเดี everyone ยว to be frozen with shock. ความจริงนั้นทำให้ทุก Amidst คน the ตะลึงจนตัว silence, แข็ง ท่ามกลางความเงียบ Katsu, sounds out footsteps from Iris' back. คัตสึเสียงฝีเท้าจากไอริสกลับมา A stir gradually runs through the arena. กระโปรงค่อยวิ่งผ่านเวที Katsu, goes the footsteps, until they stop. คัตสึก้าว Every เท้าไปจ single น eye หยุ in ด the audience is focused on the person who had caused those footsteps.
ทุกสายตาของผู้ชมจับจ้องไปที่บุคคลที่ก่อให้เกิดรอยเท้าเหล่า Even นั้น Jimena is displaying slight surprise on his face. แม้แต่จีเมนาก็ยังแสดงความประหลาดใจเล็กน้อยบนใบหน้าของเขา I have returned, Father. กลับมาแล้วครับพ่อ The person standing there is the beautiful princess of Oriana Kingdom, Rose Oriana. คนที่ยืนอยู่ตรงนั้นคือเจ้าหญิงผู้งดงามแห่งอาณาจักรโอริแอนโรส Not sparing even a Oriana. glance for Iris and Jimena, Rose is staring straight at the special seat spot. โรสจ้องตรงไปที่จุดพักพิเศษโดยไม่ละสายตาจากไอริสและจีเมนา